San Mateo Kapitulo 15. Napan ken ni Jesus dagiti sumagmamano a Fariseo ken mamaestro iti linteg a naggapo ijay Jerusalem ket sinaludsod da kenkuana. Apay adi tungpalen dagiti adalam ti panursuro at tinawi tayo kadagiti kapuunan tayo? Saan nga umiso ti panagbuggoda kadagiti imada sakbay amanganda? Katta kayo, Insungbat ni Jesus, apay asalungasingin nyo ti bilin ti Diyos. Gapulaang iti ayat yo amang tungpal kadagiti panursuro yo. Takino na ti Diyos, dayawam damam ken inam. Ken ti agsao iti dakes ken ni amana wenno inana. Rebeng na ti mapapatay. Ngem isurusuro yo ano ibaga ti maysa a tao kada ama ken inana. At itulong na kumakadakwada, ipaay nalaangan iti Diyos. Saanen amasapol adayawon na ni amana. Iti kasta, laksidin nyo ti panursuro ti Diyos, tapnusurutin nyo ti bukod yo a panursuro. Da kayo nga agin sisingpet. Pudno unay timpad to ni Isayas maipapan kada kayo. Kuna ti Diyos, dagitoy atat tao kun kunada adayawon dak. Ngam adayo ti puso da kanyak. Awan sirserbi ti panagdaydayaw da kanyak. Gaputa isurusuro da dagiti linteg, nga aramid ti tao, ket ibilang da abilin ko. Inayaban ni Jesus dagiti tattao sana kinunak kadakwada. Denggen, ken awaten nyo daytoy. Saan ati ipaunag ti tao timang tulaw ken kuana, no diket ti rumwar itingiwat na. Napan kinkuana dagiti adalan na ket kinunada. Di mo kadiam mo a napasakitan dagiti Fariseo iti sinaom? Tunggal mula asaan nga imula ni amak sa dilangit, maparot to. Insungbat ni Jesus, Saan nyo apakadanagan ida? Bulsek da amang idadaulo. Ket no idalan ti bulsek ti pada na abulsek, mat nagdaadwa iti abot. Ipalawag mo man kada kami daytoy a pagsasao. kinuna ni Pedro, Kaya't yu asawen, nga uray da kayo, di yu maawatan? kinuna ni Jesus, Di yu ayaan mo. Ati anyaman asumrek iti ngiwat ti maysa a tao, mapan iti tiyan na, ket rumwarto. Ngem, dagiti rumwar iti ngiwat, agtaod da iti puso. Ket dagitoy timang tulaw iti tao. Tati puso ti pagtaudan dagiti dakes a pampanunot, amang iturong ken kuana a pumatay, makikamalala, agderrep, agtakaw, agulbod, ken mamad padakes. Dagitoy timang tulaw iti tao. Ngem ti saan a panagbuggo sakbay amangan, saan nga iso timang tulaw iti tao. Pimano ni Jesus iti dayta lugar ket napan iti asideg ti Tiro ken Sidon. Napan kinkuana ti maysa a babae at taga Kanaan ken agnaed iti dayta a disso ket kinunana. Apo, anak ni David, kasyan na kadi. Tinuganan ti demonyo ti anak ko babae, kat marigatan unay. Ngem saan asimungbat ni Jesus? Immasideg dagiti adalan na ket kinunada. Patgamon ti dawat na, tadikat agik-ikki sa sumursurot kada tayo. Kinuna ni Jesus, Naibaunak laeng kadagiti nayaw awan atat tao ti Israel. ngem napan nagparintumeng ti babae iti sangon ni Jesus sana kinuna. Tulungan na kadi, Apo. Saan arumbeng nga alaan ti kanen dagiti ubing, sa ipurwak kadagiti aso. Kinuna ni Jesus, Agpaisuta ko nam, Apo. insungbat ti babae, Imuray dagiti aso, kanenda dagiti morkat, amaragrag iti sirok ti lamisan ti apuda. iti kasta kinuna ni Jesus kinkuana. Babae, dakkel ti pamatim. Maited ken ka ti dawat mo. Ket iti daytamot lang oras, imimbag ti anak na. Pinanawan ni Jesus dayta a lugar ket nagna iti igid ti danaw ti Galilea.
Simangat iti maysa a turod sa nagtugaw. Adu at tao tinapan kingkuana. Nangikuyog da kadagiti pilay, bulsek, lugpi, umel, ken adupay ang masakit sa daimpan iti sangwanan na, ket pinaimbag na ida. Nasdao dagiti tattao idi makita da ang makasaon dagiti umel na imbagan dagiti lugpi, makapagnan dagiti pilay, ken makakitan dagiti bulsek, ket inday dayaw dati Dios ti Israel. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Maasyanak ka dagiti atat tao. Tatalungal daw dan dito yan ko. Ket ita, awanen ti kananda. Jak kayat apagawiden ida asibibisin. Amangan numatalimo daw da iti dalan. Sa dino ti pangalaan tayo dito'y letang, iti umanay akanen ti kastoy akaado ti tao. Sinaludsod dagiti adalan. Adda mano at tinapayo. Dinamag ni Jesus. 7, ken sumagmamano a babasit nga ikan. Insungbat dagiti adalan, imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti 7 a tinapay ken dagiti ikan sa nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na sana inted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. 4,000 a lalaki tinangan, malaksid dagiti babay kinubing. 7 a basket tinapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Pinagawid ni Jesus dagiti tattao sa limugan iti bilog ket napan iti sakop ti magadan.